So, dag iedereen, mi e bari ala sma odi. Mi wani taki ala den sma grantangi san ben sende wan bunbun bericht gi mi. Mi e taki wi alamala grantangi. Ala den orga san ben sende wan bunbun bericht gi mi over a sani san psa. Mi e taki ala den sma dati grantangi, mi e taki ala den orga dati grantangi. En verder, den sma san e bari a kisi yu moi, den sma dati ook tu mi e taki grantangi. Maar mi wani sori unu dati a no te sowan sani psa da yu o tapu mi mofo. Yu no o tapu mi mofo nanga a sani dati. Want mi e taki nanga mi mofo èn mi e taki go doro. Efu yu no lobi san mi e taki, da yu mus taki kon miti mi ook tu nanga yu mofo. Bika nanga mi mofo mi e taki, na mi democratisch recht mi e gebruik. Dus yu no mus denki dati na te yu gi mi mankeri, te yu boro fu bakasei kon naki mi na mi ede nanga wan sani, yu gi mi mankeri, da yu o tapu mi mofo. A sani dati no e tapu mi op mi mofo. Omdat yu e taki yu abi kownu, yu e taki yu abi kownu, yu e taki yu abi disi, ma yu e fufuru wreed, yu e roof. Telefon srefi yu e fufuru. Ala pikinpikin sani yu e fufuru. Luku ala den skowtu e kisi omeni fu den man disi. San e roof, e fufuru. Ma den man dati na sma san e kosi sma. Ma den e roof, den e fufuru, e du omeni sani. Ala Gado dei na soso waka fufuru, waka roof. A libi dati no bun. Un mu tapu nanga a libi dati. Mi fa mi e taki mi sani dya, no wan sma no mus denki dati na te yu gi mi mankeri da yu e tapu mi mofo, of te yu gi mi mankeri da mi e stop taki. Mi no e stop taki. Want a kondre disi, a no fu wan sma, a no fu wan politiek partij. A kondre disi na fu ala Surinamers, na ala Surinamers abi a kondre disi. Dus mi dati e taki go doro, no wan man no e kon tapu mi mofo. En bepaalde sma, efu yu no lobi san mi e du, no kon reageer tapu mi sani. No kon skrifi tapu mi sani, omdat mi o blokkeer yu. Mi na blok, mi no o piki yu. Na blok mi o blok yu puru gewoon. Yu si, mi no e kon taki so furu moro ook tu over bepaalde sani. Want mi e si taki bepaalde sma no wani yere. Bepaalde sma no wani arki. Dus libi den, meki den tan ini den pina, meki den tan teke den pina, meki den tan nyan den pina. Dus dan efu mi no e bemoei yu, dan yu no mus kon bemoei mi ook tu. Ik wil dat niet. Ik heb geen zin in jou. Mi no abi zin in yu. Te yu si mi blokkeer yu puru, dati wani taki mi no abi zin in yu. Mi no wani leisi yu sani, mi no wani si yu sani. Daarom mi e blok yu puru. Yu grabu, ma a sani san psa. Oké, mi begrijp dati den skowtu, den man poti a sani dati ini a doofpot. Want den man ben kon nanga wan lo sortu dwaalsporen, dwaalsporen sani. Dus den man poti a case ini doofpot. Maar wan Gado de, wan Masra Gado de na tapu, wi e poti ala sani ini Gado anu. Mi wani aksi ala sma, no go meki trobi nanga sma, no go feti, no go du geweld, want den sani dati verboden. Dati mi ben wani taki. Groetjes, bye bye. En a kondre disi nownow, a beleid fu VHP nanga ABOP, den man disi no e drai a kondre bun yere. En ergste na ABOP, den man disi no abi ferstan fu politiek. Zomaar den de dape nanga omeni ministeries. Niks den no man seti. Den man ben beloof den sma omeni sani, ma niks den no man seti, lieve mensen. Ciao, ciao. Groetjes.